Алан еще баршалтер, разгасалем, сиздермен бригмин Эндерсон. И жадите, бугун без сиздермен берге Bed Wars Война. Ну, не там буламс, брат. Бугун без сиздерде уйти в основной махта челлендж буланиптер. Я не достар, бугун мен сиздермен берге вызынын. То есть, гумде, обсидиан мен жабу гаттерсатн булам. В общем, в основной без сиздерде челлендж. Я не сиздер улит там буламс, был челлендж без сиздерде опа найде. Брат, там имеем банада бир. Просто плей вызын еще воня в жатранке езде. А, бол попытка маган уйти в основной хинга. Кететін болды, өйткені изумрудты сіздер білетін боласыр, жай түседі, и және де бол үшін біз көбіне центрді жүріміз қажет. Ал біздің караватымызды қорғай ма, біреу қорғамай ма, бол әрине белгісіз, достар. Сол үшін де әрине лүпілдеріңіз басып көтіндер, и және біздің арнам пістергіліп көтіндер. Окей, бәрі де алмайсын, өйткені менде ағаш қорғалып тұр, ой бай қасқасы. Так, кеттім, кеттім, тезедей серияларға барайық, серияларының... жерлер қоршалмаған сияқты деп ойлаймын. Так, серияларды сындырайық, өйткені сериялар. Білесің, сенде негізі көкпен қараған жақсы еді негізінде. Ойбай. О, буст, буст. Все. Ямай, жүйтіп қалды ғой. Блин, что за? Окей, давай, қызыл сындыр. То, қызылда сындыра алмады. Ямай. Все. Қызыл минус. Все. Қызыл деп ой, серый. Я. Все, бол, серияларды алып тастадық. Барынша енді жүнмен барып сындыруға тырыстық. Все, бол, достар, енді серияларға вообще уайымдамауға болады. Хотя олар қазір біздерге өзінің наступлениесін бастап кетуі мүмкін. Так, давай кеттік, қызыл жүндер алып алайық. Және мен тездетіп анаяқтан так. Так, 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 қайсы жақ мынаяқта? Так, походу, достар, біздерге жақынырақ сияқты да, ана жақ жоқ, жақын емес. Так, бізге лучше сериялар арқылы барғанымыз абзал сияқты, өйткені сол арқылы ыңғайлырақ. Так, бірақ енді мен серияларға бармаймын, май сериялар қызық емес. Мен енді май сериялар арқылы не жақтарына бару керек. Изумруд жағына бару керек олардың. Так, сол жақ арқылы маған ыңғайлы. Все, кеттім. Так, аха. Так, қызыл, сен әзірге аналар сындыра бер. Бірақ та сериялар бізге жақындап келатыр. Серияларды қара қызыл, серияларды қара қызыл. Тездет, өйткені менде хп. Өйткені менің мақсатым вообще басқа қазір. Мен изумрудтар жинап алуым керекпін. О, түртеу. Все, бол, тады түртеу жиналайын, сосын болды. Болды, барлығы менікі. Так, қазір. То, не істеп тадың сен, қызыл. Не істедің сен? Не істедің? Мен мынаяқты бостан бос самартасын жинап жатырмын ба сен үшін? Туа, бәрі де мені құтыламайсың, бәрі де құтыламайсың. Все, болды, кеттің, минус. Все, сіздер үшін, достар, қазір мен үйсіз сындыра салатын адамдарды анау қызылың ойланы. Болды, бірақ енді жаңадан бастап кеткен шығар енді. Бірақ та ё-моё, енді жаймен күй жоқ, енді не істеп қалып тұр енді. Бір жағын почти енді біз обсидианмен жауып жатырдық, бірақ лан сіздер үшін, достар, жабам. Есі үшін тағы да бір катка болады, есі үшін уайымдамаңыздар. Бірақ мен пример үйсіп жауын деп тұрған адаммын ғой негізі. Үйсіп жауа тұрған деп тұрған адаммын. Үйсіп жабам, үйсіп жабам, міне қараңыздар. Үйсіп жауын деп тұрған адаммын, бірақ мынауым келіп бәрін қиратты. Лан, бірақ та мен әзірге әлі өлмедік. Сол үшін давай кеттік. Үйсіп сынара салатын, үйсіп салай қоятын адамыз ғой негізі. Болды ғой енді. Ай, қасқасы. Итак, келесі матч басталды. Ендігі, достар, бұл матчты мен енді точно жабуым қажет. Пока әзірге мына чувак әзірге артқа қарап отырғанда, давай мен материалдар жинап алып, тездетіп орталыққа басайын. Так, полностью минус қылдырам енді. Маған бір рет шауып қаладың ба? Шауып қаладың ба? Все, бол, минус жасаймын сені. Все. Аямаймын мен дейді негізінде. Так, все, бол, екеуіңде де минус қылдырдым. Все, бол, тоғыз, все, жиналды. Кеттім мен командама барып, өзімнің бір жерімді қысып отыра берейін. Я, қызылдар маған келе жатыр. Бірақ та қазір біз сол қызылдарды көрсетеміз қалай жұмыс жасау керек екенін. Так, окей. То, ямай, бол мен изумрудымды алып кетті еще. Ой, бой. Окей, окей, so, that's interesting. Болды. Сынды. Так, мен розовыймын. Менің командамда үш шақ тек қана адам. И осылай шығып кетпейді деп үміттенемін. Біреу уже мынаяқтарда тұрып алған, дым істемей, по сути. Ендігі, достар, мен үміттенемін. Мен кешірім сұраймын, егер де мен сіздердің кейде ашуыңызды тиіп жатырсам. Өйткені менде де мынаяқта ашуым тиіп жатыр, менің тиммейттерім. Ладно. Пуф, әйтеуір бірдеме болсын істеп жатыр. Біреу уже бізге келіп қалды, прикинь. Серый келіп қалды, прикинь, уже. Уже мынаяққа шейін застройкер жасапсаң ғой, серый. Ё-моё, что за прикол? Так, окей, ладно. Ондай болса біз қазір. Так, қажеттеміз тағы да.
Серияларға орамыз қазір. Мен, короче, рашыр олам ұндай олса да, я сонда елп тұрға. Негіз жалпы наборды болған жақсы әт, негіз бірақ бәрі рашы еткен күшті өлем, а бізде бірдеме ол. Так. Келе ғой, келе ғой, досым. Все. Минус. Эй! Удыппаш, ё-май, тиммейт. Ой. Все, болды, минус. Все, болды, серилар сындырдық. Ендігі біздерге қалғаны енді бол цель емес, маған вообще изумруд жинау керек. Так, екі изумруд жиналды. Кеттік, енді тағы бір изумрудты табайық. Ааа, бол қорғайыншы өтінем. Так, біз розовыйымыз, я? Розовыйлар бар ма өзі? Фух, розовыйлар әлі шықпады. Біреуді айтыр мамаш сақ шақырық қалан жоқ дейтін темасы жоқ айтыр, ямайы. Айтыр сегда сондай ватын еді айтыр мамаш шақыру атқыт деп ала болса, ямай, ясыл, сен деге кіресін деймін қосын дейді. Осын дейм айшыды, мен мұнай ақтарда челлендж орындап атырым қой деп. Айғалай десе болды жоқ қасқа. Ладно, окей, үшіншісі жиналды. Так, окей, кетті мен мұнай ақтайынды қашайын мен қасқа жи. Мұнаны бір жақ қысалып көйін өткені аппасыны. Қайта айты, біздің артымыздан қуалауда ғой. Так, түрінші жиналды, все. Обсидиан алам, тез іздетем. Обсидиан алуыңыз, хотя бы бастамасын салып қойыңыз, өтінем. Все, болды. Жан-жақты қошақ қойыңыз, хотя бы мына жерден қошақ қойыңыз, хотя бы, ё-мой, сол ғой, бір болсын азап, достижение болсын енді. Все, болды, походу мен істеген сияқтым. Фо, фо, все, наконец-то, ё-мой, істедім ғой бұны. Все. Фух. Ё-мое. Все, болды. Хотя бы жартысы қорғалып тұр. Енді кеттім, мына жақтан прокачка жоқ пекен өзі. Так, прокачка жоқ пока әзірге. Әзірге бәрі мұнай қысалып көйін. Так, окей. Жақсы, маң керек емес. Маң басы изумруд. Изумруд жинау алып. Өзімізге защиты жасау олы. И және сонымен қатқын жин күту. Енді изумрудный базы олса болды. Біз жеңдік десек те болады. Өйткені олар сындыруына анан примерно білмейм бір 31-2 минуттай қажет бат анар сындыру үшін біздің эндерменовый нәрелерімізді тек андай качунты киркалар олмаса, а так былай принципе біздерді сындыра алмайды негізі, я. Сонымен қатар, достар, егер сіздер әлі тіркелілі болмасаңыздар, онда әрине тіркеліп кетіңіздерші, өтінем, достар, алланың қалауымен тіркеліп кетіңдерші, өтінем, достар, көп-көп рахмет сіздерге, өйткені, достар, сіздердің поддержкаңыз бойынша, мен әрине, достар, видеолар түсіруді жалғастыра беретін боламын, и және сонымен, достар, 200 мың көрерменге жетейік бол, менің осы жылда мақсатым, даже мен 250 мың көрерменге жеткім жүрді, бірақ та, достар, әрине, біз оған жетеміз әлі белгісіз, бірақ бәрі де болуы мүмкін. Сол үшін де, әрине, досым, егер сен әлі тіркелулі болмасаң, тез де тіркеліп кет, қызыл батырма, ешқандай жыланба, өйткені жылансаң, әрине, достар, бір түрлі менің ойымша, сол үшін де несі жыланатын бар, өйткені біз қазақ ютуберлеріміз, сол үшін қолдап кеткеніңіз абзал деп ойлаймын. Так, ақтар келуде, ақтар келуде. Ойбай, біздерге көктерде келуде, голубойларда, голубой көкелерің келуде. Қаме, ақ көкелерге барып қайтайын. Все, болды, ақ көкелерің жоқ. Все, болды, минус. Фух, сындырдық. Ё-моё, ақтарда жайлап келуде. Так, я, все, болды, оларды біз сындырдық. Так, енді изумрудтар мұна жаққа салып қойын, өйткен изумруд өте маңызды. Я, өте маңызды, изумрудтар сақтау отыру керек. Үнімдеп, және де, давай кетті мен броня алуын, чтобы мені қазір сындырттамасын десең. Так, ал кеттік ал. Все, біз жинап атырып жәлі, бірақ достар мен барынша да қанса жинап сайынш, я, барынша да қанса өзімнің базым қоршап сайынш, енді сенде тезет ұткөтпендер. Бір жағын хотя бы қайта біздерде сарылар бар кен ғой, я, сарыларды сындырып тастау керек бізге айтпақшы. Так, все, бол, екі жүк жинадым, бол, кетті мен анаяққа, изумрудтар бар. Ендігі достар, қазір біз сіздерімен, все, жинеміз, так, болды, жинеміз, все, бол, по сути, жиндік. Изумруд бар, ендігі қазір біздерге сары келіп қалмаса болды, енді бастысы, пока мен мұнай ақты қоршау отырған кезде. Все, фух, ё-май, бұл попытка шықты, бұл попыткадың жендік. Капец, мен ойлады, мегіз пайды сала алмайтын болармын деп. Фух, бірақ салдық айтыр қайта. Все, бұл эндерменовый не? Так, блоки, обсидиан. Все, бұл обсидиан алынды, ендігі смело қоршай аламыз. Так, и так. И және де ош жерінен, и болды, достар, все, эндер
жиналды, йом, хотя бәрін қайта сындыра беру деп ат, өйткен бәрі бірде біздің нанемізі ешкім сындыра алмайды жалпы. Все, болды, достар, йо-майо, капец. Просто қараңыздар, все, болды, мен орындадым бұл челленджді, наконец-то. Жасай алмаймын деп ойладым мен негізі, бірақ ладно, орындадық әйтеуір. Все, кеттік, темір. Алынды. Все, болды, заттарымыз айқы сатпайық. Все, ендігі чисто пушко. Кеттік, ондай достар, біз сарыларға басайық ал, сарыларға кеттік. Так, сарылардың командасы тоже, походу, прокачанды сияқты, өйткен бағанда бер бір өзінің базасында отырған сияқты олар, дімістемей. Так, бұл кімдер? А, бұл... Бұл сен ба? А, бұл қызың екен қойшы. Мә, қасқа, қызыңды күштің жақ қайат кен көгінде. Жәрейді ал. Бәрі базыға келіндер! Бәрі де ол бірақ сындыр алмайды әрине. Сындыруына бір ұзақ керек анаған. Бәрің базаға келдер, оралындар базаға. Ем, нау, көгінде өлтіру қиын болды бізге негізінде. Үшіміз тек қана жиналы болғанды олмаса, бұлай... Все, балда, көк минус, все, пошел. Фух, ё-моё. Ей, достар, біз жендік, ё-моё. Мына чуйтық қалды айтпақшы біз сындырты тастауына. Ай, бай, көк ұтылды. Все, достар, біз жендік. Обсидиановый базы уйти усы керебедикин. Все, фух. Я мы неще попытками гитарду мемнал. Бр пример 4-5 попытка на гиткем булар бол мачка. Капец, все, айтюр болсын жендек. Ладно, окей, достар, егерде сіздерге бұл челлендж ұнасаң, онда әрине лайк-лепендеріңіз басып көріңіздер, арнамыз секрет көріңіздер, сонымен қатар өздеріңіздің челлендждерін комментарий жазып көріңіздер. Ал жақсы, ендігі сіздермен болғанмен Эндерсон, бұл біздер осындай безумный челлендждердің бірі. Ал жақсы, сау болыңыздар. Пау!